Malawi Today. Mu nkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati sayikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Muchikalata chimene atulutsa Loweruka, President wa dziko lino wati akutsatira mwachidwi kafukufuku amene komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita pa nkhani yogulitsa hotela ya Amaryllis, ndipo atsindika kuti athandizira komiti pa ntchitoyi. A President Mutharika atsimikiziranso Amalawi onse kuti boma lake likudzipereka pochita zinthu mosabisa komanso kutsatira malamulo. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati kafukufuku amene akuchitikayi ndi chitsimikizo chakuti boma lake likupereka danga ku mabungwe kuchita zinthu mwa ukadaulo wawo. President Mutharika wati boma lake lipitirira kudzipereka polimbana ndi katangale. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati anthu amakhulupirira ofesi za boma ndipo mchitidwe osakaza chuma cha boma umachotsa chikhulupirirocho. Zambiri mulipoti ili. Kuyambira pomwe mtsogoleri wa dziko lino adasankhidwanso pa 17 September chaka chatha, boma lake layika ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuchepetsa kusakazika kwa ndalama za boma. Mwa zina, mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa mfundo zochepetsa kuonongeka kwa chuma monga kuchepetsa maulendo a adindo kuphatikizapo nduna zake. Mtsogoleri wa dziko linoyu wakhalanso akuchenjeza ogwira ntchito m'boma kuti apewe katangale ponena kuti boma lake silikira kumbuyo aliyense opezeka akuchita katangale. Professor Arthur Peter Mutharika wabwerezanso uthenga wake olimbana ndi katangale Loweruka lapitali pa nthawi yomwe amalimbikitsa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts kamba kofukula zina mwa zobisika pamomwe hotela ya Amaryllis inagulitsidwira pa mtengo wa 128 billion kwacha. Professor Mutharika ati boma lawo lipitirira kulimbikitsa kuyika zinthu poyera komanso mfundo za ulamuliro wabwino. Kafukufuku yemwe komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita, yemwe adayamba Lachiwiri sabata yatha, wabweretsa zinthu zina poyera. Zina mwa izo nzakuti akuluakulu a banki ya FDH atawunika hotela ya Amaryllis anapeza kuti mtengo wake woyenera ndi 30 billion kwacha. Continental Asset Managers idapeza kuti mtengo wake woyenera ndi 36 billion kwacha, ndipo poyika hotelayi pa msika akuluakulu a Nico Asset Managers adayika pa 47 billion kwacha. Atalandira ganizo loti hotelayi ili pa 47 billion kwacha, akuluakulu a bodi yakale ya Public Service Pension Trust adakana zogula hotelayi ponena kuti sizidali zoyenera kutero kamba kuti zikadatenga zaka pafupifupi 40 kuti ndalamazi zibwerere. Ntchito yogula hotelayi idayambanso mchaka cha 2024 ndi mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku Pension Trust Fund, a Boyd Hamera, atalandira malangizo kuchokera kwa mmodzi mwa akuluakulu a boma pa nthawiyo, a Colleen Zamba. Nkhaniyi idakanidwanso ndi ena mwa mamembala a bodi ya Pension Fund, koma mamembala atatu okha a bodi ndi omwe adayetsetsa kuti malondawa atheke pogula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha. Izi zidadzetsa mafunso ambiri pa nkhaniyi. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts, a Stephen Malondera, wati komiti yawo itsatira nkhaniyi mpaka pamapeto. Pali ena pamagwiranso ntchito mboma mukhalanso ndi nkhawa kuti kodi ndalama yathu tikamazafika pa nthawi imeneyo izakhala ili potani? Ndiye osada nkhawa kuti ayi, malonda awo achitika, inde achitika, komano tiye tiyang'ane chitsogolo, tisafike kumapeto kopanga chiganizo tisanayende mofasira kupita chitsogolo. Kafukufuku wa komiti ya nyumba ya malamulo pa kugulitsidwa kwa Amaryllis Hotel apitilira Lolemba mamawa komanso Lachitatu, pomwe komiti ikuyembekezeka kupereka lipoti lake ku nyumba ya malamulo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ithandizira bungwe la zamankhwala la Central Medical Stores Trust kuti ikhale ndi zipangizo zamakono zothandizira kupereka zipangizo zachipatala mdziko muno. Wapampando wa komiti, a Anthony Masamba, anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera nyumba yosungiramo mankhwala ya bungweli mchigawo chakumwera. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwazina, komiti inayendera bungwe la Central Medical Stores Trust pofuna kudziwa momwe bungweli likugwirira ntchito zake pa nkhani yopereka mankhwala mu zipatala, komanso kumva mavuto omwe bungweli likukumana nawo ndi momwe angathandizire pa mavutowo kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za umoyo. Atafika ku Blantyre, zinadziwika kuti bungwe la Central Medical Stores Trust likukumana ndi mavuto, kuphatikizapo kuchepa kwa malo osungirako zipangizo za chipatala. Mwachitsanzo, zinadziwika kuti nyumba yosungirako mankhwala ya chigawo chakumwera anayimanga mchaka cha 1968. Pamenepa amasamba anapempha akufuna kwabwino kuti alowererepo. Tayenderamo mkatimo, temperature, ma system amene amapanga manage temperature mulibemo. Ma issues ena, chinyumbacho ndi chakalekale. Pali mawaya ena amati asbestos amene amapanganso expose anthu ku ma health hazard ngati amayambisa zilimo mmene momo. Zinthu ngati zimenezi ndi zoopsa ku moyo wa munthu, ndiye ndizofunikira kuti ndizofunikiradi kuti ifeyo tapange support anthu Central Medical Stores kuti project yawo itheke. Naye mkulu woona zachuma komanso ntchito ku bungwe la Central Medical Stores Trust, a Vincent Chilinda, anati bungwe lawo likufuna kuyamba kumanga malo osungirako mankhwala ku Lilongwe, koma padakali pano ali ndi ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha pa ndalama zokwana 24 biliyoni kwacha zomwe zikufunika pa ntchitoyi. Kupempha kwathu, tati mwina atithandizenso kuti mmene tikukonza building yathu yakunoko ndi imenenso tikukonza yaku Lilongwe ya 24 billion, atithandizenso kupeza ndalama. Ngati CMST tayesesa kupezana ndi Ministry of Health, Ministry of Finance kuti tipeze ndalama imeneyo 24 billion. Ngakhale pali mavuto ena ndi ena, ife a CMST so tapanganso budget. Bungwe la Central Medical Stores Trust lili ndi malo atatu osungirako mankhwala mdziko muno, ndipo malowo ndi ku Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Nyumba ya ku Blantyre ndi yayikulu yomwe imapereka mankhwala m'maofesi a zaumoyo a m'maboma 13 mwa maboma 29 mdziko muno. Iyo imaperekanso mankhwala ku zipatala zikuluzikulu zitatu mwa zipatala zazikulu zisanu za mdziko muno. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Apolisi pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe amanga mkulu wakale wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration, a Brigadier General Charles Kalumo opuma. Malinga ndi mneneri wa polisi mdziko muno, Alayo Chimtembo, Akalumo awamanga pa bwaloli pamene amafika kuchokera mdziko la South Africa. Achimtembo ati amanga Akalumo pa milandu yokhudza kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika pamene anali mkulu wa nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko ya Immigration. Ife apolisi tamanga mkulu wakale wa department ya Immigration, Brigadier Charles Kalumo retired, pa nkhani yakusagwiritsa bwino mphamvu za ntchito yawo, abuse of office, motsutsana ndi Immigration Act. Mwina zinachitika liti? Iwo watu milandu imene tikuaganizirayi idachitika pakati pa Juni ndi Julayi chaka cha 2023, ndipo nthawi imeneyo amagwira ntchito ngati mkulu wa department imeneyi ya Immigration and Citizenship Services. Mwina mkhoti mlandu umene ukuyembekezeka kulowa liti? Tangowamanga lero lomwe masanawa, ndiye pakali pano tikulemba ma statement, koma iwo akaonekera ku khoti posachedwapa, ndipo tipanga izi motsata malamulo. Chipatala cha Reverend John Chilembwe cha mboma la Phalombe chapempha boma kuti liwonjezere ndalama zoyendetsera ntchito za chipatalachi kuti chikwanitse kumagwira ntchito zake bwino. Wanena izi ndi mkulu wa chipatalachi, Dr Sam Sibakwe, pa ulendo umene DC wa boma la Phalombe, Ayobu Makinagama, anakayendera chipatalachi. Ndi ndi zambiri mu lipoti ili la Thumbiko Nyirongo, koma akuwerenga ndi Simeon Boyce. DC wa mboma la Phalombe, Ayobu Makina, anayendera chipatalachi ndi cholinga chofuna kudziwa zabwino zomwe zikuchitika komanso mavuto omwe akusokoneza ntchito za chipatalachi. Pa ulendowu zadziwika kuti chipatalachi, chomwe anachimanga mwapamwamba ndipo chili ndi mabedi 250, chili ndi kuthekera kokhala chimodzi mwa zipatala zapamwamba kwambiri mdziko muno ngati chitakhala ndi zinthu zonse zoyenerera. Mkulu woyang'anira chipatalachi, Dr Sam Siwakwe, ati kuchepa kwa ndalama zoyendetsera chipatalachi zomwe amalandira kuchokera ku boma komanso kuchepa kwa anthu ogwira ntchito ndi zomwe zikusokoneza kayendetsedwe ka chipatalachi. Vuto loyambirira kwenikweni ndi nkhani ya kuchepekedwa kwa ndalama imene timalandira kuboma kuti tiyendetsere ntchito zosiyanasiyana pa chipatala pano. Tinene apa mosindika kuti nthawi imene timatsegula chipatalachi, bajeti yathu inali yochepa chifukwa tinalibe chipatala, koma titatsegula chipatalachi zinapezekabe kuti bajeti yathu sinasinthe kwenikweni. Ndiye monga inunso mwaona, chipatalachi ndi chachikulu komanso chili ndi zipangizo zapamwamba zofuna zinthu zosiyanasiyana, ndeno ndalama imene timagwiritsa ntchito pano ndi yochepa ndithu. Nde Palinso mavuto ena amene tinatchula mkati mwa meeting muja, monga makamaka kuti ngakhale boma linayesesa kutilembera anthu, komabe vacancy rate yathu idakali yocheperabe, around 60. Nde tifunabe anthu ena ndithu oti atithandize kugwira ntchito zosiyanasiyana, monga ndi kukula kwa chipatala chino. Pothirapo ndemanga, DC wa mboma la Phalombe, Ayob Makina Gama, ati ndi okondwa poona kuti chipatalachi chili ndi zipangizo zamakono zomwe zingathandizire kuti chipatalachi chidzipereka thandizo loyenera kwa odwala. Pa nkhani yakuchepa kwa ndalama zoyendetsera chipatalachi, iwo ati akambirana ndi boma kuti liwathandize. Ndiyambe chonchi kuti funding ndi vuto limene lilipo, osati ku Phalombe okha kuno, koma zipatala zonse m'Malawi muno. Inu mukudziwa bwino kuti boma ili limene lilipo lero, budget imene akugwiritsa ntchito ndi akale imene anayipeza, imene anapanga ena. Choncho mavuto amene wasiya lero achokera padzana. Ine ndili ndi chikhulupiriro kuti boma ili mavuto amenewa liwakonza, ndipo posachedwapa idzakhala mbiri yakale. Komabe ife ngati khanso sitinangokhala, tinasegula mbali imodzi ya chipatala kuti anthu azilipira, kuti kumene kuti zipeza ndalama zina zothandizira ku chipatala. Inu, chipatala chino ndi chachikulu kwambiri, chili ndi ma modern equipment imene ifuna magesi ambiri. Kuti magesi amenewo atheke, chipatala chino chiyake, timaononga about 10 million. Chipatala cha Reverend John Chilembwe chili ndi gawo lina lomwe anthu amalipira ndi cholinga choti ndalamazi zithandizira kuyendetsera ntchito zina zapachipatalachi. Pachaka, chipatalachi chimapereka thandizo kwa anthu oposa 500,000, kuphatikizapo nzika zina za mdziko la Mozambique. Boma la Scotland lati lipereka ndalama zowonjezera zogwirira ntchito za Climate Just Communities, CJC, imene cholinga chake mwa zina ndi kuchepetsa mavuto amene anthu mdziko muno akukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa CJC Malawi, a Anne Brady, anena izi mu mzinda wa Zomba pamwambo otsekera ntchitoyi. Ripoti walemba ndi Charles Chindongo. Mayi Brady auza olemba nkhani ku Zomba kuti adindo a mdziko la Scotland akhutira ndi mmene ntchito yayendera m'maboma 7, ndi chifukwa chake avomereza ndalama zowonjezera za ntchitoyi. Kuyambira chaka cha 2023, ntchitoyi, yomwe mwa zina cholinga chake ndi kulimbana ndi kusintha kwa nyengo, yakhala ikugwiridwa m'maboma a Phalombe, Machinga, Karonga, Chikwawa, Neno komanso Salima. A Kenneth Matekenya ndi mmodzi mwa akuluakulu aku CJC Malawi. Chitsimikizo kuchokera kumene timapemphako ndalama chikuoneka kuti mwayi umene ulipo panopo, ndalama zapezeka za chaka chimodzi. A Scottish Government anena kuti ndalama zimenezo zilipo. Tikudikirira kuti akonzenso chipulogalamu chachikulu, mwina cha zaka zambiri. Komano chaka chikubwerachi a Scotland ali okonzeka kuti tigwirenso ntchito ndi anthu omwewo, ma community omwe timagwira nawo ntchito, kuyesetsa kuti ntchito zimene zima tinaziyambazo zipitirire komanso zisabwerere mbuyo, komanso paoneke umwini ndi kuti zikhale zokhazikika. Nde chilimbikitso kuchokera ku Scotland chilipo kuti ali ndi chidwi chopitiriza kuti ntchito iyi ipitirire kutsogoloko. Pothirirapo ndemanga, yemwe anayimira boma pamwambowu, a Michael Makonombera, ayamikira ntchitoyi yomwe yathandiza kusintha miyoyo ya anthu mazanamazana m'maboma 7wa a mdziko muno. Project inali ya zaka 3, inali ndi zolinga zake, ndipo zolinga zakezo akwaniritsa. Mmene taonera pano, china chilichonse chimene chinali mu paper chitachiona pa ground kuti chilipo. Tanthauzo lake ndi kuti project iyi yapanga zimene zali yapindula kapena yakwaniritsa ma objective amene analipo, and choncho tikuyenera kuti ife tisangalale kuti tapeza project imodzi of the many amene yapindula, yakwaniritsa ma objectives ake. We have seen, takhala tikuona ma projects akubwera mu community, mwineke of the four zolinga zokwanira four angokwaniritsa cholinga chimodzi, zinazo zalephereka. Kufufuza, mwineke ndalama zima sizimayenda bwinobwino. Komano pano taona project imene zolinga four, koma zolinga four zonsezo zakwaniritsidwa. Anthu pafupifupi 100,000 ndi amene apindula ndi ntchitoyi. Boma la Scotland linapereka 16 biliyoni kwacha yogwirira ntchitoyi. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la Plan Malawi latsindika kufunika kuti amayi komanso abambo adzipatsidwa mwayi ofanana pofuna kupititsa patsogolo chuma cha dziko. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi, a Mwape Malumbi, anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wokumbukira amayi pa dziko lonse umene unabweretsa pamodzi amayi amene ali ndi maudindo osiyanasiyana komanso atsikana amene mwambowu anaukonza mogwirizana ndi banki ya Reserve. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Mhango. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan Malawi, a Win Botha, ati ngakhale kuti dziko lino likuchita bwino popereka mphamvu komanso maudindo kwa amayi, pali magawo ena omwe sakupereka mwayi wa maudindo kwa amayi. Iwo anati msonkhano wa pakati pa amayi omwe ali m'maudindo ndi atsikana umapereka mwayi kwa atsikana kuti azindikire kuti ali ndi kuthekera kothandizira pa chitukuko cha dziko. Pa maudindo 100, tikufuna kuti 50 akhale azimayi, 50 azibambo, koma mabungwe ena amene ali aboma tikutha kuona kuti pa utsogoleri pali azimayi 10 okha, azibambo 80 ndi atsogoleri, olo mwina pali azimayi 20 okha pa maudindo 100. Ndizomwena kuti ndi progress ilipo, koma mbali ina ku progress ikuchedwa, ikuyenda pang'ono pang'ono kwambiri, koma kumabungwe omwe saboma ndi kwinako ndithu zikuyenda. Wapampando wa bungwe la Women Academy for Leadership and Political Excellence, Alingalireni Mihowa, anatsindika kufunika kothana ndi zotchinga komanso miyambo yomwe imasokoneza amayi kuti asamakhale m'maudindo autsogoleri ndi cholinga chofuna kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Khalidwe chathu kwambiri chakhala ngati chowauza atsikana kuti asazidalire kwambiri. Tonse tikudziwa tikamakula, ukakhala kuti mtsikana kuyankhula makuza, usamayankhule choncho, ndiwe mtsikana, kapena mwina ngakhale ku sukulu kuja mwina aziphunzitsinso kupanga ignore chifukwa kuti akuona ngati ndiwe mtsikana, sungapereke maganizo. Opena mwina mzimayinso amene ali bwana kale, mwina kupereka maganizo ake anthu kumuderera chifukwa kuti ndi mzimayi. Ndiye timafuna tilimbikitse zona kuti ayi, maganizo anthu ayenera kupereka. Atsikana amene abwera pano ayenera kumakhala anthu olimba mtima, osaziyang'anira pansi. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi omwe ali m'maudindo autsogoleri kuchokera ku bungwe la Plan Malawi, banki ya Reserve komanso atsikana omwe akuphunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Luanar. Msonkhanowu wachitika pamutu wakuti kupereka kuti upindule. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Bungwe la COMESA Federation of Women in Business lati ndikofunika kulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pa nkhani za malonda kuti akhale odzidalira pachuma. Malinga ndi mkulu wa bungweli, a Chikakulamiti, chiwerengero cha amayi amene amachita malonda ndi maiko ena ndi chochuluka, koma chifukwa chakusowekera kwa thandizo amayi ambiri sapindula kwenikweni. Kawirikawiri mzimayi, chifukwa chonena kuti amakhala opanda liwu, kapenanso tinena kuti sakhala ndi umwini pa zinthu zambiri potengera chikhalidwe chathu, ndingalimbikitse kwambiri boma kapena mabungwe ena amene amakhala ndi chidwi pa moyo wa mzimayi kuti athandizireko kwambiri, makamaka pa nkhani ya ma trainings, kuti pamene munthu ali ndi knowledge ndi kutinso business yake kapena umoyo wake amatha kugwira bwino, amatha kuchita bwinobwino. Kachiwiri, ndingalimbikitsenso makamaka pa nkhani ya zachuma, kumuthandizira mzimayi makamaka kuti apeze nkaya ngongole yopititsira patsogolo bizinesi yake. Kawirikawiri azimayi mmene tili ku Malawi kuno kumangokhala kupanga ka bizinesi kaja ndikupeza chakudya za tsiku limenelo. Sitikhala ndi mwayi opanga invest chifukwa chonena kuti bizinesi yathu kamakhala kakang'ono. Ndingalimbikitse boma kuti athandize azimayi kuti azitha kugulisa komanso kupanga invest poganiziranso tsogolo la Malawi. Pofuna kulimbikitsa ntchito za ulimi pothana ndi mavuto okhudza kusintha kwa nyengo, bungwe limene limachita zakafukufuku wa mbewu zosiyanasiyana la ICRISAT mogwirizana ndi nthambi yakafukufuku wa ulimi ku nduna za ulimi alimbikitsa ntchito yopanga mbewu zamakono. Mwazina, mbewuzi zimene ndi za mtedza, mapira komanso nandolo ati ndi zopirira ku nyengo zosiyanasiyana komanso zimapereka zokolola zochuluka. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto okhudza kusintha kwa nyengo omwe akulepheretsa alimi ambiri kupeza zokolola zochuluka, bungwe loona za kafukufuku wa mbewu la ICRISAT lalimbikitsa ntchito yopanga mbewu zomwe ndi zopirira ku nyengo zosiyanasiyana. Bungweli, mogwirizana ndi nthambi yoona za kafukufuku wa ulimi yomwe ili pansi pa unduna wa zaulimi, yatulutsa mitundu ya mbewu zamakonozi yopitirira 35 yomwe ndi monga mbewu za nandolo, mtedza ndi mapira. Mkulu wa bungwe la ICRISAT kuno ku Malawi, Asamu Njoroge, wati kumbali ya mbewu ya mtedza, bungweli lakwanitsa kupanga mitundu ya mbewuyi yokwana 17. Mbewuzi akuti zikuchita bwino mu nyengo zosiyanasiyana, kupirira ku matenda komanso zimapereka zokolola zochuluka. Iwo ati ndi okondwa kuti mbewuzi zathandiza kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu ya mtedza, kamba kuti alimi ambiri akugwiritsa ntchito mbewu zamakonozi. Bungwe la ICRISAT linasayinirana migwirizano ndi alimi kuti azichulukitsa mbewu monga ya mtedza ndi nandolo. Bungweli limagula mbewuzi kwa alimiwa ndi kuzikonza mwapadera ndi kudzipereka ku makampani opanga mbewu kuti zifikire alimi ambiri mdziko muno ngakhalenso ku maiko ena. Mmodzi mwa alimiwa ndi Manzu Beda, yemwe ndi mkulu wa famu ya Kakuyu yomwe ili ku Namitete m'boma la Lilongwe. Chimene tupanga kuno, amatipatsa breeder material chimene timabzyala, tikakolola timabwezera mtedza zawo. Ndiye material imene imabwera imakhala pure kwambiri, mpakana pali ma stage 4 kuti ifike kwa mlimi. Mkulu woona zakafukufuku wa mbewu ku nthambi ya zakafukufuku wa zaulimi, a Justice Chintu, ati mwa zina kupanga mbewu ya mtedza yomwe ndiyopirira ku matenda ndi chinthu chopambana chomwe chathandiza dziko lino kuthana ndi mavuto okhudza ulimi wa mtedza. Pakali pano tidatulutsa mbewu zimene zili zolimbirako ku matenda amene ali ovuta kwambiri mu mtedza, amene amatchedwa a groundnut rosette disease, kapena pachichewa amati chikwinya, ena amati khate. Matenda amenewo amavuta kwambiri munda kwa alimi amene akhala akudzala mwina CG7 kapenanso Chalimbana. Tatha kuwaona kuti masamba a mtedza amakhala okwinyika. Komano panopo tinabwera ndi mtundu wa CG9 komanso CG11, CG12, zimenezo zimatha kukhala munda ngakhale mbewu zina zitagwidwa ndi rosette, koma izozo sizimagwidwa, kutanthauza kuti ntchito yathu yakafukufuku papezekako china chake chokuti alimi atha kugwiritsa ntchito ndikumaonanso kuti ndi kafukufuku wathandiza. Kafukufuku wa bungwe la ICRISAT waonetsa kuti chiwerengero cha alimi omwe tsopano ayamba kulima mbewu zamakono za mtedza chakwera kuposera pa theka, maka madera momwe bungweli likugwira ntchito zake. Bungweli likulimbikitsanso ulimi wa mitundu ya nyemba monga nandolo ndi khobwe, komanso kudziwitsa alimi za momwe angasamalire mtedza wawo akakolola popewa chuku. Alimi oposera 245,000 apindula ndi mbewu zamakono zochokera ku ICRISAT, ndipo bungweli lakwanitsa kupanga mbewu yochuluka matani 14,500 yomwe akhala akuigawa kwa alimi. Dorin Sonani, MBC, Lilongwe. Akuluakulu pa sukulu ya sekondari ya St Cloud kuchileka mu mzinda wa Blantyre ati chikhalidwe chimathandiza ophunzira kudziwa kumene akuchokera, kulemekeza anzawo komanso kulimbikira maphunziro. Bambo Lazarus Zulani, amene amayang'anira parishi ya Kadikira, anena izi pa tsiku lokumbukira chikhalidwe pa sukuluyi. Zambiri mlipoti ili la Chisomo Break. Bambo Zulani anati sukuluyi imakhulupirira kuti ophunzira achite bwino ku maphunziro awo akuyenera kukula kuthupi, uzimu komanso chikhalidwe. Chikhalidwe chathu ndi mphatso imodzi imene Mulungu anatipatsa. Chikhristu Chikatolika ndi mphatsonso imene Mulungu watipatsa, kuti pamene tili pa dziko lapansili tidzitha kuzindikira kumene tikuchokera komanso kumene tikupita. Ndi ana athuwa lero akuonetsa za chikhalidwe chathu ngati gawo limodzi limene tikalumikiza ndi za Chikhristu zija ndi za chikhalidwe, muona kuti zonsezi zikuyendera limodzi, kuti no maphunziro awo akalowa mkalasi, akamaphunzira za mkalasi zija, akatuluka asayiwale za chikhalidwe, asayiwalenso zokuti ndiwo Ana a Mulungu. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa sukuluyi, a Friday Kumitengo, anati tsiku la chikhalidweli limalimbikitsa umodzi ndi kulolerana pakati pa ophunzira, aphunzitsi komanso ogwira ntchito ku sukuluyi. Timakhulupirira kuti ana aja kumangowaphunzitsa za mkalasi zokhazokha ndi kuti tikukhala ngati tikuwatengera njira imodzi, koma no, timafuna kuti ana aja tikamaphunzitsa, tidzaphunzitsa munjira zonse: adziwe za chikhalidwe, adziwe za sukuluzo, komanso adziwe za chikhristu, za uzimu. Mmodzi mwa ophunzira, Tamara Chikonga, anati tsikuli limawakumbutsa komwe akuchokera ndi kulemekeza zikhalidwe zosiyanasiyana pakati pa ophunzira. Kuti chikhalidwe ndi chofunika kwambiri, kawaphunzira bwanji, kaulipotani, munthu umafunika udziwebe komwe ukuchokera, uchigwire chomwe komwe ukuchokera. Titaphunzira kuti ifeyo ngati ana a sukulu timafunika tizionetsabe khalidwe, tizipanga zinthu zakhalidwe. Tsikuli linabweretsa pamodzi ophunzira omwe anaonetsa zikhalidwe zosiyanasiyana kudzera mukuyimba magule, kutsindika kufunika kwa umodzi komanso kulemekezana. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Pomaliza nkhanizi.